Чӑваш халӑх культуришӗн, литературишӗн, халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн актрисӑн кун-ҫулӗ ӗмӗрлӗхех историре ҫырӑнса юлнӑ. Вӑл ӳкерӗннӗ Сарпике, Хура юпа, Абайка кинофильмсене Америкӑра, Египетра, Германире те кӑтартнӑ. Халӑхӑн пултаруллӑ хӗрне, унӑн ырӑ ӗҫне чӑвашсем паянхи кун та сума сӑваҫҫӗ, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Тӑван ятсем проект йӗркелӳҫисем шӑпах та паллӑ ентешӗмӗрсемпе ҫывӑхрах паллашма пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназинче ӑс пухакансем Тани Юн пултарулӑхӗпе, кун-ҫулӗпе тӗплӗн паллашрӗҫ, викторинӑна та хутшӑнчӗҫ. Етӗрне районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ Тани Юн физкультура учителӗ пулнӑ. Анчах та шӑпа кинопа театр тӗнчине илсе ҫитерет. Унтах вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Чӑваш киностуди йӗркеленӗ Иоаким Максимов-Кошкинскипе паллашать. Вӑхӑт иртнӗ май Тани Юн пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма тытӑннӑ. Ҫакна Шупашкарти пӗрремӗш гимназинче ӑс пухакансем шӑпах та уҫӑ урок вӑхӑтӗнче пӗлчӗҫ. Малтан эпӗ ун пирки нимӗн те илтмен. Паян вара эпир нумай интереслӗ информаци ун пирки илтрӗмӗр. Тӑван ятсем проект йӗркелӳҫисем хамӑр тӑрӑхра пурӑнакан Тани Юн тӑванне те тупнӑ. Светлана Березкина паллӑ актрисӑн пӗртӑванӗн ачи. Унпа вӑл 12 ҫулта пӗрремӗш хут паллашнӑ. Тани Юн ӑна тӳрех хӑйӗн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе, пултарулӑхӗпе тыткӑнланине аса илет Светлана. Шкул ачисемпе хутшӑннӑ май вӑл тата кӑсӑклӑ хыпарсемпе те паллаштарчӗ. Каярах вара ачасем викторина ыйтӑвӗсене тишкерчӗҫ. Ҫак викторинӑна йӗркеленӗ чухне эпӗ Тани Юн ҫырнӑ кӗнекене тупрӑм. Чӑвашла вӑт ун хӑй аллипе ҫырнӑ кӗнекене. Ҫавна тӗпӗ-йӗрӗпе вуласа тухрӑм, чарӑнаймасӑр чӑнах та. Унӑн пурнӑҫне ӗнтӗ пӗлмешкӗн ҫӑмӑл мар. Ун пирки илтнӗ пулсан та, вот вӑл тӗрмере ларнӑ вӑхӑтсене каласа парать. Тата пӗлнӗ ҫынна та ӗнтӗ ун пек аса илӳсенчен урӑхла куҫпа пӑхса пӗлетӗн. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗх веҫех пулчӗ темелле. Тӑван ятсем проектпа килӗшӳллӗн шкул ачисем ҫулталӑк вӗҫленичченех паллӑ та мухтавлӑ ентешсемпе паллашӗҫ.